meeskonnamäng, sõpruskond ja sport. Või meeskonnatöö, kaitsemäng, pingutus. Ettevalmistus on nagu alati olnud, et käime kaks korda nädalas koos ja teeme trenni intensiivselt ja harjutame lihtsalt mängides, et mingisugust väga taktikalise plaane me ei tee. Pigem vaatame, missugune vastas meeskond on ja siis vastavalt sellele valime oma mänguplaane. Mängid ettevalmistusi, et kuna me mängime Järvamaa liigas ka, siis lihtsalt oli vaja meeskond kokku saada tänaseks ja tulla lihtsalt veeta üks väga laupäev korvpalliga. Mitte midagi üle mõistus ei ole, et kindlasti tasuks nagu kohale tulla pall kaasa ja põrgatama, et siin esimene mäng näitab küll, et nagu üle mõistus ei ole, et viib tase on täitsa okei, tasub tulla igal juhul. Ei ole, kui on mingisugune punt, kes kokku käib. Vähemalt on vaja ju viite meest, eks soovituslikult natukene rohkem nimi kirja ja osalema. Et ma saan aru, et üks etapp on veel tulemas ja siis lõpuks siis finaalturniir.